ma ndũa ya Mweneani kĩvalonĩ kya Kĩtũndũ kĩla kĩ kũya sub kaũndĩnĩ ya Mbooni, ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmaũkũlya mũvĩa wa ũsesei kĩsionĩ kĩu wose matambya ma mĩtũkĩ kwĩka ũkunĩkĩli na kũmosea matambya maito ma kĩmĩao mwanake wĩna ũkũũ wa katĩ wa myaka 23 na myaka 25 kuma kĩsionĩ kĩu, na ũla ũnĩũkonany'a na kũvukya kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 6 kala nĩ kamũmanyĩw'a ka kĩlasi kya nasali na kataaĩsa kũkwata ũiiti ĩtina wa ũkũnwa kĩko kĩu kya kĩnyamũ. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na maũvoo aa. Na amwe ma atũi ma mũsyĩ wa kamwĩlĩtu kaa kuma ndũanĩ ya Mwenyeani ĩla yĩ kĩvalonĩ kya Kĩtũndũ na ala matanenda masyĩtwa moo mayĩkĩwa kĩsevenĩ nĩmaweta kamwĩlĩtu kaa kala nĩ kamũmanyĩw'a ka ECD kwĩthĩwa kana avithũkĩiwe na kũvukw'a kyumwa kĩvĩtu nĩ mwanake wa ũkũũ wa katĩ wa myaka 23 kũvikĩa myaka 25. Mwanake ũla ona ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ ũtaaĩsa kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ene nthĩ aya nĩmaendeea kũweta kwĩthĩwa asyai ma kamwĩlĩtu kaa kala nĩ ka ũkũũ wa myaka 6 kwĩthĩwa menthĩĩtwe maivithĩlĩĩla kĩko kĩĩ, maiweta ũsũe wa kamwĩlĩtu kaa kwĩthĩwa nowe wosete mwanya wa kũkaiitĩa mũsyĩ kwa kũkakaanga na kĩw'ũ kĩvyũ kumanwa na maũmĩsye mai ala kanakwatie. O ta ũu mewetwa na kwĩthĩwa menthĩĩtwe maisukumĩĩsya asyai ma kamwĩlĩtu kaa makatwae kũkwata ũiiti vai matambya mosetwe. Maiweta o na ĩtina wa kivũ wa kĩvalo kĩĩ kũmanyĩthw'a maũvoo aya vai matambya ũneeosa kũĩkĩĩthya kamwĩlĩtu kaa nĩkakwata haki na mwĩsilĩlw'a kwosewa matambya ma kĩmĩao. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi.